Маршалла ду массаьрга а. Тхо Ӏуьйранна арадовлуш охьакъеггина малхеллехь а, кхузахь го баьккхина Ӏуьллуш лого. Вай хӀинца юьхьар биллина некъ чӀебелла бу. Орс олучу махка. Цу меттиган йоккхал йовзийташ, вай къам цӀера арадаккхале кхузахь хиллачу орсойн пхьенийн цӀераш йовзийта вай. ГӀонта эвла, чахе эвла, пхьа хьалха, пхьа коче, пхьа тӀе, кӀорне эвла, Исуган эвла, ГӀонтан эвла, ЖарбӀалан эвла, Теллан эвла, Насухьан эвла, Къадайн эвла, Ачаган эвла, Ӏисакъан эвла, Жабиран эвла, ГӀазин эвла, иштта кхидӀа а цӀераш йолуш кӀотарш лаьттина кхузахь. Тахана царех дисна хӀума дац, дахкарлахь схьаго аьхкийн гӀаларт бен. Билггал кхуза схьабогӀу некъ муьлха ярташкахула бу хаийта гӀарлагӀа югӀур вай. Цкъа хьалха хорачу кхочу, юха къоьзан, буни, макӀаш, цӀикарой, садой, юха тӀаккха орсой. Хенан хӀоттам вайна ма хетта бацахь а, долуш долчу хьолица ка даьлларг тӀедаккха хьовсур вай. Вай хӀинца социйла доьхна меттиг Лакха Орс ю. Кхузара охьабевлла бу Хамзатов Рамзан дай. Уьш баьхна заман теш хилла лаьтта аьрда бӀогӀаман цхьалха гӀибго. Вай долуш долу меттиг Лакха Орс ю. Кхуза хьаладахкар, Лакха Орс хьаладахкина кхуза дахка. Жаммат гатбелла хьаладовлуш, хьаладовлуш хьаладахкина, кхузахь даьхна ду. Вай дӀадохалле, 25 семья кхузахь Ӏийна. Шайн даьхна хӀума а лелош, хьанал шайн бажане хьакхуш, цунах хаийна долуш хилла, цӀа дахкачхьана, кхуза хьаладахкадина даз дахка. Тхо дӀанисдалла, чурто лахьа дӀанисдалла, дукха бараш, цхьацца бараш, дехьа-сехьа юрташкахь а. Юханца цхьацца, Делан пурбанца, хьалаихуш ду их цхьацца, тхайн атта бар диш ду, некъ тобиш, кашнаш тодина, пока данный момент кхузахь ши семья ю Ӏиш, Лакха Орсо а ю Ӏиш, тоже ши семья. Лаха ваха гӀур ду вай цара, тхоца хьабахкина тхайн баккхий нах бу, цара хӀун дуьйцу а Ӏаш, царна сунцул гӀолахь а хиъ, царца къамел дар ду вай, дан вай царца. Дахкарлахь хьулделла лаьтта къена чарташ, вай къам цӀера арадаккхале дӀабоьхкинчу нехан эсаллин билгалонаш ю хӀорш. Сих-сиха кхуза хьала а богӀуш орсоша доладарца куьйге эцна ю шира хьарма. Цкъа мацах къана пхьа лаьттина аралла цхьалха юьтуш дехьа дӀадахара тхо Чахи эвла олучу метте. Иштта а шен ясъялар зуза оьхуьйтуш йолу пхьа кхин а хорш оьхуьйту йочане гича. 58-м годахь цӀа даьхкина хилла, тӀаккха 59-м годахь тхан да хьалавеана, тӀаккха сол доккха долу сан йиша, ваши, тхан нана, уьш диъ хьаладеана кхуза. ТӀаккха хӀокху чохь полностью, хӀокху матта хӀинца иза тӀехула дӀаяздина а ду, хӀинца къаьстар дуй ца хаьа суна, МТФ колхоз имени Сталина аьлла. Хилла суьйла колхоз хилла, цаьрий контора йохучохь хилла, цундела целла йисина хилла йора, вай цӀа даьхкинчу хенахь дуй, полностью цхьа хӀума галъялаза целла хьан кариъна хилла йора. Иштта хьан яздина яра, хӀинца ца къаьста, ас тӀаьхьа дона. Иштта хӀокху чохь Ӏаш дара кхара маттиг яра, да, кхузахь даьхни а леладора, ах дона, устагӀаш, бажнаш а лелора, говраш а лелора, тӀаккха кхетахь цӀа даьхкинчу хенахь тӀаьхьа дӀадалийра, мукх бевра, вета а девра, тӀаккха картол а юьйра, тӀаккха жӀаьннаках а, хох, сарма цхьаккха и тайпа хӀума а йийнар хилуш яра кхузахь. Бакъдар деш, Ӏан чӀогӀа хала маттиг яра хӀара дона. Ас дехьа агӀор, макаш оцу агӀор, дехьа агӀор, малх дӀахьо лелош, цигахь ло деш яра кхузахь, хӀара гурахь ло вахьделча хьайна хир ло дӀа ца далуш. Халан дара кхуза далахь а дона, кхузахь Ӏийне а, бахне а, бине а бу бахуш дона. Иштта хьан йохур тхо кхузахь, еза а езар, кхузагара кхин дӀа ца водаш. Хьалха тӀом баллаш хьайна, эца хьаха водаш, кхечухьа водаш, бераш доди. Эца лелира со а дона, юха хӀара цӀено а хьа а тодина. ХӀетахь иштта дукха ца доханера сан, тховнаш полностью доханера. ТӀаккха юха хьалденнира, юха тӀе шифер тоьхна нисса тӀехула кеманаш хехкаш долуш, йохор яц, йохо а ца лера, къахьега йолу хӀума йий. ТӀаккха иштта цара юха сарон дӀайохойра, дӀайохойна юха делан цхьа кӀирс аса дехьа агӀор. Бердашкахь хьаьхнарш ю, пишерш ю. Цигахь, тхайн устагӀий, бажний, бераш дӀа а дигна, цигахь Ӏаш дара тхо юха. Цига кеманаш, цига суьйлаш чохь кеманаш йистехь ма яйра, нийса границехь. ТӀаккха цига чу кеманаш етта йо, кхера дала, сиха а вара хьуна. Цхьана пишераш да йо, тӀаккха йо, буьйсанна а тӀе етта йолу ели тӀаккха. А йо, хаза гӀуллакхар дац хьуна, буьйсанна тӀе етта кхаца. Та байр бу яьлла. Иштта вахьда хир тхо. Юха хьадаьхкича, хӀара хьуна гуш долу хӀара хьал кхе. Цхьа ма ца тинера, юха. Тхан да кхузахь, деша, яра тхан кхузахь, деша хьалха елира. 70-й года, да, 59-й, иштта деша елира. ТӀаккха 90-й года да а валира. ТӀаккха дона, иштта юха, тхан лолахо хӀокху чохь вариг кхузахь валла дӀаволлина ву. ТӀаккха дукхах барш яр сан, тхан хӀетахь хьалабаьхкина хила болу нах кхузахь дӀабохкина. Кхуза даха кечка дӀадехкина бу. Кхузахь Ӏер-вахар буьрса хилар Сонах. Ша мохк лакхенехь Ӏилларе терра даим мехаш, йочане, хьераш хала долуш го. И дерриге а чоте эцча, и акхаршна хьоме ю-кх ша схьаваьлла КӀотар. Цу заман пхьерен говзалла гена елахь а, тӀамо а, замано а йохийна шен дайх йисина хӀусам юха меттахӀотто гӀерташ, цхьа мадарш лелайо цо. ХӀара дона хьалатой волаваллера со, хӀара тӀулгаш хьалха хиллерш, дерриш хьа ца кара ца ди. ТӀаккха дона суна базар деш хьалха хиллерш санна да. Тодан ца хаийра дона, юха хьалатой волаваллера со иштта хьа. Юха дӀаюха а лаа ма ца лаьий, цӀено делахь дона, делахь. ХӀинца шел а елла, иштта лома а тасина, виссера хьалилла да мукъалахь, бӀаьсте яьлча юха а хьалатойр ю-кх дона. ХӀинца еш хьалха суьйра чуьра дӀа а сан нах хилура, тӀулг буьллуш еш багӀар. ХӀинца бац. ХӀинца ерриг кибарчигаш тӀе а вертина, тӀулг буьллуш лууш стаг вац. ТӀаккха дона. Хьуна хӀара хьайн хилла йолу маттиг юха ма ца лаьий, церан хӀун деза шен дона, баьза ену дела. Йоккхачу стагана елчий бен хӀорш дӀа ца яьлла олуш ду. И санна, цкъа хӀокху шайн махках баха хевшинехь хих бузур болуш оццул сатуьйсийла ду кхаьргахь. ТӀекӀалйина хӀусамаш йолуш, хьешан дина сов цӀа а долуш, жела буьззина даьхний долуш тароно кхобуш хилла бу орсой. ХӀинца вай схьаго аралла батакъан жела бу. Цуьнан тӀаьхьенах волчу Батука Ӏийсас дуьйцу тӀаьххьалц лаьттина пхеа кога жела а, тӀамо бохий. ХӀара хӀусамаш вайн ден дас йина хилла ю хӀара, божалла даьхни лелош меттиг хилла ю хӀара, хӀокху чохь даьхни лелош хилла. Оцу лакха тӀехь хӀусамаш хилла ю, шаьш чохь Ӏаш хӀусамаш кхуза тӀехь хилла ю. ХӀара дехьа чохь а дона даьхни лелош меттиг хилла. Вайн да иштта оцу акхаршхарниг санна, 59-й года веана ву кхуза хьал, юха хӀара хӀусамаш, хӀара-м дийна хилла, кхин йолу хӀусам ерриг йохийна, оцу лакха тӀехь хилла йолу хӀусам а, солаш вовшах тхов дӀа а баьккхина, дӀабахьана хилла. Кечбина вайн хӀетахь дона тхан нисдина, аз дина ош дечигаш, ош хилуш ца хилла, хьаькхна ду ош дуй. Аз оцунах бина тхов хилла, аз цара дӀабаьккхина, дӀабахьана хилла, вай цӀа догӀу аьлла, шайна хаза ма хазинехь. ТӀаккха юха хӀокхузгахь йолу хӀара меттиг тоийна, хӀокхуза чохь Ӏийна. ХӀинца иштта ден лаар бен цунна безам бахьана долуш, масийттаза оцу кӀотарш ца йитуш цара дохийна, дехьа даьхна, Макажахь Ӏийна ду тхо. До 90-го года, 67-й годехь дехьа довлла, Макажахь Ӏийна, юха тхо семья йоккха а яра, исс дезалхо вара тхан семья. ТӀом болчу хана оцу кеманаш еттина, шен хӀара хьалйоттина йолу аьрканаш юй, ош мелла а смещение хилла, бомбанаш етташ цара эздина, цунах хьан чу кхетта ю хӀара дона. ХӀинца кху шаралц лаьтташ яра, хӀинца кху шара цхьа ши бутт хьалха чу йоьжна ю. ХӀетталц дийна бара хӀара берриге. Иштта вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь, цуьнан хьадисехь аьлла ду: «Хьуббул ватан минал ийман». Даймохк безар, шен дай бахна йолуш йолу маттиг езар, ша вина маттиг езар ийманах ду аьлла, иштта цунна, иштта ойла кхуза лаьтташ дуна хьан гӀерта. ХӀинцалерчу берийн санна дукха хаарш ца хиллехь а, цу заман бераш майра лаьрра. ХӀинца вайна схьагучу кху хьаннашкахула жа а, бажа а даржадан шаьш дӀабохуьйтуш хилла уьш, уллехь воккханиг воцуш. Акхарш дуьйцу, ца даьхьийла хаийта а йиш йоцуш, оццул къовламечу низамехь кхиош хилла ламаройн бераш. Иштта главный тропинка хьалйоьшал, иштта чекхъяьлла шу, каждый бердаш хьалха хьахнарш ю. ТӀаккха цу хьахнаршкахь жа цӀена буйса яккха долхарта догӀа деаш дуй. Вахайтура дӀа, исс шо, итт шо кхаьчча ханехь дӀа а вай, буйса яккха, Ӏуьйранна жа цӀена хьавагӀар ву аьлла, дӀавахайтура, тӀаккха буйсанна, беккъа мел кхийрар кхийрахь а, цӀа а вина, кхийраш ву аьлла ца вахьара. Ца ваха, ца ваха, вахана ца вахьара. ТӀаккха иштта чухула хьал йоуш, перра хьех тӀекхаьчча, ораш хьех алаш ю, орнаш долуш санна ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏаьржа хьех ю, тӀаккха яха хьех ю. ТӀаккха дона, Ӏуьрг хьех ю, дуьхьал хьех ю, тӀаккха чхойна хьех ю, ворхӀ-бархӀ ю иза чухула хьал хьехнарш. ТӀаккха хӀокху чохь доллаш чохь ерриг Мусай хьех олуш ю. Уьш тхан дуьхьал хьабаьхкинчу хенахь, Нашхара хьабаьхкинчу хенахь, хӀокху чу ховшийна, хӀокху чохь хилла кӀезиг болчу хенахь, иза Муса хьех чохь хилла. Муса а цигара хьавеана, хьавеанчара кхоалгӀа да ву. Нашхара хьавеанчара, хьабаьхкинчара дуй. Ма хьавеана, ши кӀант Хьаштир валлаш. ТӀаккха Хьаштир кӀант Муса хилла, уьш хӀокхузахь. Хьех меттиг, тӀехь йолу бай, иштта огород санна йолу меттиг, иза Мусан бай олуш ю, иза а дона. Иштта лелар дона, хӀинца ма хала дар дона, исс хьайца шо кхаьчча нане бер дахайта а дона, хьахи а вай буйса яккха жа цӀена аьлла. ДӀавахайтура кхийра а ца кхийрар, стаг хила безаш ву, хӀума а дац, алар дац. Валла, халонаш ма яра кхузахь елахь. Лелира дона. Кхин цхьа дохко ваьлла хӀума а ца хилла, кхуза лерах, кхуза Ӏерах дона. ХӀинца дона. Цхьа кхема а дац, массо тӀулг, массо хьекх, массо тӀулг, ког билла йолу меттиг йовза а йовза, кхузахь лелла. Массо чохь хьуна гуш мел йолуш йолу меттиг. Ас ког биллаза. Чохь хьала а ваха, жа ца, дама ца валаза. Бажни ца лелира, жа лелира. ТӀаккха тхо кхача зина хилла меттиг яц. Ас чухула ваха а довлий, ас Дагестане чу ваха а довла хир, ас чухула дӀагӀерта тропинка ю, ас тахала дӀадовна. ТӀаккха иштта вайна иштта хьажа гуш ма ю, ерриг а нохчийн территори ю, рау тӀе вайна иштта къайлаялча уже ас дагестанский ю, тӀехьа вайна хьагуш ерг вайн ю. Лаха Орсара гӀаланашка олучу меттехь ду вай. Лакхара охьаделло сурт дехьа-сехьа ши чӀож долуш, лам буьххье гӀаланех йисина лардаш го. Аьрзунан баннашкахь наноша дакхийна, тархаш тӀехь дой хьийзо, дайша тхо Ӏамийна. И дешнаш хьаьрк хилла лаьттина буьрса хьолехь кхузахь баьхначарна. ХӀокху хьакхалагӀашна шен-шен терго еш тхо лелаш, сан тидамо лецира маьждигна боьхначу тӀулго. Пхьарс чекхбалла тӀулгийн делхах чекхдаьккхина Ӏуьрг дара. И дац гон етташ даьккхина а, я аьгна а. ХӀун гӀийс лелийна техьа цара и тӀулг шарбеш? ХӀокху тайпа тӀулгаш тхуна ЧӀарамхахь, Эзахахь дайна. Баккхийчара дийцарехь, хӀара маьждиг 200 тӀе тӀулгаш схьа а кхоьхьуш доьттийна ду. Зай йозанаш до и билгал. Вайна хета тарлучул а Ӏийра меттиг хилар Орс. Ца хилча тавро а, бӀола а, жоьрда а тӀехь йолу кхераш карор дацара. ХӀокху меттигехь гӀаланаш йолуш, бӀовнаш хилла меттиг ю, аса дехьа дона, аса итт бӀов хилла ю. ГӀаланашка ала шен цӀе а ю кху меттиган ду и. Иштта аса цигара дона хьаладовла ду, тхо лакхахь хьаладовларш. ХӀара маьждиг а бӀовн сан тӀе, та угол ю, цу тӀе хьаладина ду хӀара маьждиг. ХӀара вай дӀадохочу заман чохь тӀехь тхов болуш хилла ду хӀара. ТӀехь тхов болуш, вайн да вай дӀадохочу ханна, Садойский сельсовет, сельсовет хилла, цигахь юьртда волуш, оцу салташна, баьхкина болчу салташна даа а, мала а, царна чохь и меттиг, тӀаккха даго дечиг ша дерриг а латтош хилла цо, хӀетте а хӀокху маьждиге тхов баьккхина, тхов леӀа а леана, маьждиг тхов леӀа а леана, бахьаш хьалабохучу ханахь, дуьхьал ваьлла юха, тхов юха вахьа биллайтина, кхо цу тӀехула юха гурже вара боху цара командир. Оцу командирца церан дов даьлла, бахьана юха шара аргуне вахьа кхаьчча, цигахь лаца а лаьцна, чу воллайтина. Иштта дона, вайн да хӀокху чохь дона, жима волчу ханахь кху чохь хьехуш, Халил бохуш, Соьлла чуьра валийна молла хилла, берашна хьехуш. Эццахь цо хьехуш, оцу юкъахь дона, цо берашна дона, Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна вара вайн да дона. Цо юха суна а Къуръан цо хьехна дона. Иштта хӀокху Лаха Орсахь, иштта хӀара маьждиг, тхан рузбан маьждиг хилла ду хӀара. Ваша жамаӀат маьждигаш лакхахь хилла, хӀара рузбан маьждиг хилла ду хӀара. ГаланчӀожа хьалавахча цхьаъ я шиъ тӀулг каш сакардеш са хуьлура Нашхахь, Аьккхахь, Пешахь, амма кхузахь санна цу кешнех юьзна аре гина яцара. ТӀохлара экъанаш йохийнехь а, бухахь лард йисна. Талоран белхаш бина го дукхахдерш. Зай йозанаш тӀехула гӀайракх хьоькхуш доьда а гӀиртина, цхьана кхоччуш кху меттиган истори юсийла ца лиъна-кх. ХӀара гон, хӀара иштта дӀакхаьчна, шайра хӀара кешнаш дора, шира кешнаш дора. ХӀара мича ханехь хилла, маца дина ду, хууш стаг а вацара. Тхан дас шен жам волчу хана, шеш бераш долчу хана, и шеш ловза а ловзуш, и шеш ма-дарра дара алар хӀетахь. ДӀахезна номераш мича ханехь хилла, хӀун хилла? ХӀинца иза тӀера таркхаш дӀадаьхна, цхьана тӀе хӀума хьекхна даьхна, чекх тера ду уьш дона. ТӀаккха ца къаьста цу тӀехь, хӀинца къаьсташ хӀума дац, цхьа дика хьаьвсича, кегдине, валлах дине, йо, кешнаш хӀара гойхьана. Иштта, хӀара по-любому, хӀара иштта чохь, чуьра донна хьал доццуш хьадина ящик, ящик чу боккхуш хилла боху кхузахь, чу баккхий болу нах гой, кхечу кешнашкахь кара ца долуш иштта. Экъий луш тӀе, дехьа-сехьа экъий луш хилла ю, тӀехула экъий луш хилла, чу нисса вахьа вуьллуш хилла ю, хӀара. Иштта хилла хӀара кешнаш ду гой, иштта массахь къаьсташ ю кхузахь дона иштта. ХӀара дукха ханара кешнаш дора. ХӀара билхачу заманара иман диллича хилла а ца хаьа, хилале а ца хилла а ца хаьа дона. Цу ханахь донна хьан дона, иза тӀехь таркхаш вайн ца къаьста цигахь дона, вай хьийсам хьийси цигахь дона. Хьалха заманахь юьртара кхеташонна билгалйина меттиг хуьлуш хилла, цигахь дика а, вон а листа. Цуьнан сибаташ хӀинца вайна кхузахь ахка акха чхьераш саго, юкъ есйитина. ХӀара меттиг акхарийн замано шира яра бен, кхин кеп хийцийла ца хаало. ХӀара меттиг ерриг хӀара чӀабелла тӀехь долу адам хӀокхуза хьа а гулло е, вовшах кхеташ хилла. ХӀо матта чохь цхьа ХӀун ара цунах, цхьа кхеташо еш хилла кхузахь вовшахкхетий. ТӀаккха юха хӀара цхьа маьждигаш хӀума а доцучу ханахь, шаьш къилбехьа дӀа а ерзийна, иштта маьждиг хьисапехь ламазаш деш хилла цара. Иштта хьаяхьаш йолу цигахь суна дагадогӀучу ханахь чхо яра, и цигахь говраш дӀатосуш хилла меттиг ю. ТӀаккха дона хӀокху чохь, и йолу собрани съезд хӀокху чохь еш хилла ю-кх, хӀара гой хьуна, хӀара даьккхина тӀулгаш а дохкуш хӀокху чохь иштта хилла хӀара кхеташо, хӀара лохуш хьалха а дуккха а нах хилура кхузахь, мичахь ю ца хууш, хӀинца тӀаьхьа дона. Суна хаьча а, суна дӀаала а ца леара хӀара дона, бакъдар дийцича дона, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа всё равно гучудалера. ТӀаккха тхойга иштта дона ю алий, тханчара, баккхийчара алара хӀара дона, иштта нах вовшахкхета, кхеташонан меттиг ю алий, иштта ю-кх хӀара дона, вайн ма-гу. Йоккхачу пхьанна а меттиг а оьшу алсам. Го баьккхина ай-ара йинчу дежа елаш, кхаш лелийна ашанаш го. Дуьш дерзош лелийначу ялтана хӀун лелош хилла техьа аьлла, хаттар кхоллур-кх Гайтмалин, хӀокху суьртан тидам бен. Цу заманахь массо а къоман хилла хӀинца Орсахь санна кӀа олуш меттигаш. ХӀун вала аьлча, хӀара эр даккхуш хьетта хилла. ТӀаккха ялта хьахьакхча, иштта цӀовнаш дее, иштта горга. ТӀаккха уьш хола огороде хьа а даьлла, иштта чу-чу а доккхуш горга хола бора. ТӀаккха хола, хьо чуьра хӀара то а е, е а дан гамма кхеча архар латта дӀа а даьккхи, йо буьйсанна тӀе хи а детти, гӀора яйтара. ТӀаккха гӀора яйча, хьо тӀе уьш вахьтасо иштта дӀахӀоттора, кан дӀа а хӀоттабе. ТӀаккха тӀе говраш хӀума а хьийзае, кӀаьдал долуш, тӀаккха стерч хьийзадора. ТӀаккха юха ялта буха вахьа додара, а тӀерача дӀатосуш дуй. Шаданаш церан хӀуманаш церан дӀатосуш хилла шалгош церан. ТӀаккха юха иштта йистах доккхур го баккха ялта юкъахь дисур. Йо, ялта кхин йо кегира дӀа ахьа, наӀараш алуш хӀуманаш хилар, бухахь маккха зу болуш тохе. Шиъ хилар уьш иштта, стач тӀехьа а тасий, такх йора тӀехьа йиссинарг юй атуш дӀа. ТӀаккха хӀинца тӀехьа а йолуш яра уьш дона, хӀинца гӀаскхаш дӀа а яхьне, йохане дӀа а яле уьш. ТӀаккха наӀараш токхе, полностью йоха йора, тӀаккха кег-мег дӀаяккхар юха. Дечка баьхьанаш алуш хилар. Эцун царна эхь мох баьлча, хьакхийси цара, кегаш дӀахьора, ялта эца вахьа дожура. ТӀаккха иштта хьа а цӀанде, чу, иштта ялта цӀандеш хилла хьетта йора.